Нтӏэ, нтӏэ. Адрей Макъхэм нэгъунэ зэпкърыпхыфу зы конструкцэ иӏэщ. Адрейхэр зэрызэпкърыпхыфыр макъ, макъ лъабжьэ, макъ лъабжьэ жыхуиӏэ, псалъэ, пардон, псалъэ лъабжьэ жыхуиӏэращ. Мо зы макъ гупкӏэ ухуауэ зы, зы псалъэ пкъыгъуэ жыпӏэн, аффикскӏэрэ лажьэу, суффикс, префикскӏэрэ лажьэу. Тӏанэ, суффикс, префикс жыпӏэкӏэ, адыгэбзэм и макъым нэгъунэ урокӏуэф, адрейхэр зы блокыу псалъэпкъым нэгъунэ нэгъуэщ, нэгъунэщ узэрырикӏуэр. Ауэ псалъэпкъыр аффикскӏэрэ префикс, суффикскӏэрэ мэлажьэ жаӏэри, бзэ бзэхэр классификацэ зэращӏ зыщӏыкӏэри мы аффикс, суффиксым теухуауэщ. Префиксыбзэ хьэмэрэ суффиксыбзэ хуэдэу. Тыркубзэр псалъэм папщӏэ суффиксыбзэщ. И кӏэухращ и аффиксхэр, и щхьэм къыпыхьэкъым. Ауропэбзэхэр префиксыбзэщ нэхъыбэу, зи мыхъуми французыбзэ, алманыбзэ хуэдэр тӏум сыщыгъуазэщи. Адыгэбзэр префиксыбзэ, суффиксыбзэ упщӏэм теухуауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ, тӏурикӏщ. Икӏи префикскӏэ, икӏи суффикскӏэ хуиту мэлажьэр адыгэбзэ псалъэхэр. Ахэр префиксрэ суффиксрэ плъытэн. Ар адыгэбзэм и щӏэныгъэм елъытащ. Иджы зыгуэрхэр префикс, суффикскӏэ долъытэ, ауэ мо префикс, суффиксу ялъытам хуэдэу къанэкъым адыгэбзэм и префикс, суффиксыр. А префикс, суффиксыр икӏи псалъэми, псалъэри зэрыухуа мэхъу, псалъэпкъыуи мэлъытэф. Псалъэпкъщ икӏи префикс, суффикс Къалэн зыгъэзащӏэ макъхэм езыхэр икӏи макъ псалъэщ, икӏи макъыбэ зы псалъэм хиубыдэрщ. Нэгъуэщӏыбзэхэм, псалъэпкъыбзэ жыхуэтӏэхэм мыр хэплъагъуэ, мыр хэплъагъуэ. Адыгэбзэр икӏи Префикс икӏи суффикс щыжытӏэкӏэ, префикс суффиксми зы адыгэбзэм езым илъытатэмэ, мыпхуэдэу илъытэну пӏэрэт? Жызоӏэр. Абы папщӏэ префикс суффиксри адыгэбзэкӏэ къэсӏуатэкъым занщӏэу зэралъытэм хуэдэу. Кӏэух ипэ къихуэ сыт хуэдэу плъытэфынщ, ауэ абы къикӏ щыӏэкъым, сыт щхьа езы префикс суффиксыр гурыщхъуэ зытещӏыхьыпхъэ адыгэбзэм езым зыкъызэриӏуэтэжым мыр адыгэбзэкӏи лъытэ е нэгъуэщӏыбзэкӏи лъытэ, префиксу, суффиксу лъытэн хуей. Ауэ нормал генеральнэ бзэщӏэныгъэм зэрилъытэнур мыпхуэдэрами, мыри плъытэнщ. Ауэ адыгэбзэм езым зэрилъытэнур иджыри префиксу, суффиксу щыту лъытэнри гугъущ. Хъункъым жысӏэкъым, ауэ гугъущ. Мыр бзэм и щӏэныгъэр, и щӏэныгъэр, и щӏэныгъэм хуэгъэзауэ, хуэгъэзауэ тхылъхэщ. Мыр иджы глаголым дыщыщыӏэщи, ар тхылъитӏ хъунущ. Иужькӏэ Иужь мыбы къыкӏэлъыкӏуэну игъуэу иджы слъытэ зы тхылъри этимологие еплъыкӏэкӏэ адыгэбзэм и псалъэхэр лъытэным теухуа тхылъщ. Этимологие щыжыпӏэкӏэ, этимологиер бзэщӏэныгъэм. и зы сыт и зы ӏыхьэ, и зы лъабжьэ дисциплинэщ. Иджы абы зэрилъытэри псалъэр къызытехъукӏам нэгъунэ зэрырикӏуэрщ. Мыр мыпхуэдэ зы ӏуэхум къытехъукӏащ. Ауэ макъыбзэ щыжыпӏэкӏэ, бзэщӏэныгъэм макъ пкъыгъуэм нэгъунэ и кӏуэм аткӏэ урокӏуэри, макъыр къызэрыхъуам докӏуэ, макъыр къызэрыхъуам къызэрыхъуа щӏыкӏэм ущыхуэкӏуэкӏэ, абы аткӏи ублокӏ, щыӏэгъуэм зэрызекӏуэм, ужьыгъуэм, ужьыгъуэкӏэрэ щыхъукӏэ, мыстыр онтологие, метафизикэ, е генеральнэу философиер къыздыщежьам уокӏуэ. Иджы иужькӏэ, иужькӏэ цӏыхум и гупсысэкӏэрэ къызэрымыхъуар къыхощ. Ар апхуэдэу зы интеллект къыхуэхъуу щӏэн, къыхуэхъуу щӏэныгъэ къыхуэхъуу къигъуэгурыкӏуэм езым хэлъыж гупсысэр. Езым хэлъыж щыӏэр зэрыщыӏэр зэрилъытэнур. Езым хэлъыж зыгуэрэхэр зэрилъытэнур. Иджы мыр ди ӏуэху нэхъыщхьэращ. Иджы этимологие щыжытӏэкӏэ, псалъэм папщӏэ, Зы тхыгъэ цӏыкӏуи стхауэ щытащ мыбы теухуауэ. Ар зы щапхъэмэ, хьэ, къэкӏыгъэу хьэм теухуауэ, къэкӏыгъэу хьэр зи лъабжьэу ухуа псалъэхэр жысӏэу этимолог, яни этимологие лъабжьэр къэкӏыгъэ хьэ, гуэдз лъэпкъым хуэкӏуэ. Псалъэхэр, мис этимологие щыжысӏэкӏэ, абы къытехъукӏа псалъэхэр. Псалъэм папщӏэ, хьэку. Хьэкур сыт? Зыку хьэхэр зы, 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 зы кум, зы, зы, сэ сщӏэрэ, зы Зы мывэ е ятӏэ гъэжьам иралъхьэти, ягъэлыгъути, яшхт, щӏакхъуэ ямыщӏ ипэ хьэр. Ипэрей мыстри, ипэрей гуэдз лъэпкъри хьэрауэщ зэралъытэр. Иджы хьэку, хьэкури къызытекӏар а хьэ, хьэращ, хьэдзэри аращ, хьэ, гуэдз. Гуэдзыр и гум къридзу щхьэмыжым къыпыкӏэм теухуауэ лъытащ, тахъыл жыхуаӏэр. Ауэ хьэ жыхуиӏэр ар специфик. Хьэпцӏийри абы къытехъукӏащ. Тӏанэ хьэлыгъу. Хьэлыгъур сыт кӏахэм Щӏакхъуэр зэралъытэращ. А хьэлыгъур хьэ лыгъуа жыхуиӏэращ абы и лъабжьэр. Хупцӏынэ, ху щыжыпӏэкӏэ, хугури зы гуэдз лъэпкъэ зэрихьэу адыгэм. Нтӏэ, хупцӏынэри абы къытехъукӏащ, плъагъурэ. Хупцӏынэр япэу хьэракъым къызытехъукӏар, нтӏэ. А хур сыт щыгъуэрами, иужьрагъэнущ, аращ къызытехъукӏар. Ауэ хьэр зэралыгъур а зэрыщыту къэгъэсэбэпу нобэрей щӏакхъуэ лӏэужьыгъуэр сыт ялъытэ? Хьэлыгъу, хьэлыгъушыхь, хьэнцэ. Нтӏэ, хьэм теухуауэ зэрырахьар хьэнцэ сыт ар зэрикӏыщтэ, зэри хьэмрэ хьэуазэр, псалъэм папщӏэ, хьэуазэри ар дыдэщ, хьэуазэри хьэм теухуауэ къэхъуа зы. Мис мы хьэр зи лъабжьэу къэхъуа. Иджы хьэуазэ щыжытӏэкӏэ, этимологие щыжытӏэкӏэ, ар жытӏэн. Хьэуазэ щыжыпӏэкӏэ къызытехъукӏар хьэращ, ауэ хьэуазэр сэ сщӏэрэ хьэпцӏийми и хьэуазэр аращ, сэ сщӏэрэ джэшми хьэуазэ иӏэщ, абы ари джэшуазэ жытӏэкъым, пэжкъэ, хьэуазэ жытӏэу. Иджы нтӏэ этимологие лъабжьэр сыт? Хьэуазэр, хьэуазэращи, хьэуазэм и лъабжьи хьэращ. Мыпхуэдэу зэпкърыпхын. Иджы, иджы нэгъунэ тщӏар нэгъуэщӏ, мы мыхэр духа нэужь бзэм и зы лъэныкъуэу, и зы еджэкӏэ лъэныкъуэу Мыхэри къыпытщэжынущ. Мыхэр макъым нэгъунэ кӏуэнукъым. Мыдей, мис, хьэм нэгъунэ дыкӏуащ, ауэ хьэр зы къэкӏыгъэу зэрилъытам нэгъунэ дыкӏуащ. Ауэ нетӏэрей хьэр зэрытлъытам хуэдэкъым хьэр зэрылъытар. Ари нэгъуэщӏ.